Horas sama ginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan songoninang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Di video on nang patol hason nami tu hita amanginang pikiran nami, taringot tu jamita di partangyangan ima nagabi epistel di hari Minggu reminiscere tanggal 10 Maret 2025 turpukta ima sian Filipi bindu tolu ayat 10 pitu sahat ro di bindu opat ayat sada. Surat ni Apostel Paulus tu Filipi di bindu tolu ayat 10 pitu sahat ro di bindu opat ayat sada. Amanginang duktakas hujaha hami turpuhon jala hupa husor-husor hami, oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pa morahok kita. Na parjolo adong do pandohan di hata batak marna puna do hata. Alanima marhitei diajar hotong asa manat mandoko kata, asa unang asal nama katai rupani, gabi didok mamuse jolo didilat mabibi rasa didok hata. Asa margogo situ tu hata nanidoki. Perkataan itu punya power. Perkataan yang punya power itu tergantung juga orang yang mengatakan. Apakah ia punya kualitas, punya kapasitas untuk menyampaikan perkataan tersebut. Sehingga perkataan itu tidak kosong begitu saja, tetapi ia sangat berdampak. Alanido benedok nakin mar napuna do hata. Jadi molo akka halak na tumua, somalna nunga godang akka pengalaman, hata nani hata hon nasida songon puda, gabe ditiok mai. Ala nunga parjolo nasida mandalani. Jala nunga dihanguluhon nasida. Molo akana poso humurang dope pengalaman, mengajar hon taringot tu akka puda nasida, say hurang dope powerna. Songonido naksida ota di turpuk taon upikir hamina parjulu di pandohan ni Apostel Paulus di turpuk taon patuduhon wibawa ni imana. Ise do ibana. Perkataannya di sini mempunyai power. Jala pede do imana makatahon. Posrohana. Jala ditadai bahana dirina. Dan ia punya kapasitas dan ia punya kualitas wibawa untuk mengatakan perkataan ini. Ima pandohan ni ibana rap sitiru au mahamu. Percaya diri penuh imana. Mengajak asa ditiru ibana. Alaniaha ala takas nunga dihanguluhon ibana. Buado mangadopi hamaulon ala ni barita nauli. Tukpe ikon di hurungan ibana. Dia sudah menjalaninya. Nga dihanguluhon ibana. Nga dialami ibana. Na marukil. Alai ditongani parukiloni. Mampu ibana marlas ni roha. Alani Kristus. Parukilon ni ibana. Na di bagasan penjara manang hurungan ibana. Dirajumi ibana doi rupani songon sada. Laho pajonokon ibana dohot patakasson haporsionna maradopon Kristus Yesus. Haporsion ni ibana taringot tu barita nauli na pinasaha ni ibana. Alani di bagasan bahasa Indonesia percaya diri do ibana dan ia layak dan berwibawa mengatakan tiru hamu maau. Tegas do ibana dison. Marhiti surat Filipion huidahami Paulus tegas bahwa dia telah terbukti melakukan apa yang benar seturut kabar baik itu. Alani ditogihon ibana, au nungahu ulahon. Alai hamu, dia mengajak jemaat para pembaca. Au nungahu hanguluhon. Au nunga tarhurung ala barita nauli alaidang marsakau
marlas ni roha duau huhamolea tehod dui tu de bata alai hamu. Dison na perjolo huida hami nanaing si pahembangot tatong tidak ada warna abu-abu. Ikut tegas do. Songon na idok ni Tuhan ta Yesus katakan ya bila ya, tidak bila tidak. Dok olo molo olo daung molo daung. Unang adong di persimpangan manang dak tegas keragu-raguan. Taringot tu barita naulii diturbuk tau pe idau tau do di dok Kastel Paulus asa takas nasida. Unang golom ria-ria. Taringot tu akka na mangolu di bagasan Kristus do si pilito ni nasida si tiruan ni nasida manang akka na mangulahon hajahaton. Didok ibana diturpuk taon ima musuh ni silang ni Kristus. Akka na marapangalaho na jahat na somangargahon barita nauli malah cenderung adong dope na pabalik-balik ko baritai manang adong na mangaku porsea alai dang mangulu di bagasan Kristus. Targuar may sude pangalaho musuh ni silang ni Kristus. Ditogihom mana sida pilih tamuma. Jala ikut tegas do. Tidak ada warna abu-abu tadi. Harus berani mengambil keputusan. Ikut berani do memilit dia do si ihut tonon. Dia do si tiruan ni nasida. Sotung gabe sorong di nasida ketegasan. Ide benar do mana tiru hamu mau. Tiru hamu ma dohot akan manguluh kamu nahom bartu pangalaho ni Kristus. Imba do mana diat sada rap si tiru au mahamu ale akadongan jala pamanat tamuma akka namar parange songon hami si tiruon muna. Jadi ada ketegasan. Takas unang rupani bimbang dalam menghidupi iman percaya itu. Unang ragu nasida laho makanguluhon haporsiaon nasitong di bagasan Yesus Kristus. Makanguluhon haporsiaon nasitong taringot tu barita nauli. Ikon tegas do nasida jala isa dahaim baruod doi. Sikap yang berani menentang segala yang tidak baik, sikap yang berani melawan segala ketidakadilan ataupun segala penyimpangan-penyimpangan atau hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan, itu adalah suatu hal yang baru, ciri yang baru sebagai orang-orang percaya. Songon tadani akka halak ngadipain baru di bagasan Kristus Yesus molo olo mangalo akka nasositong jala molo olo mamilit nadenggan molo olo mangolu gabe sitindangi hombar tu akka pambahenan ni debata nama cebalga dingolu ni jolma manusia. Ido imana di temata menyaksikan kemurahan Tuhan. Gabe sitindangi memilih jalan menjadi saksi bagi kebenaran Tuhan, memilih jalan menjadi saksi bagi anugerah Tuhan, bagi kemurahan Tuhan, itu tidaklah mudah. Tetapi memilih jalan ini jauh lebih baik daripada memilih jalan yang sebaliknya. Sebab jalan menyaksikan kehendak Tuhan akan mendatangkan kedamaian, sukacita di dalam hati sekalipun banyak persoalan. Gabe hinorhon nina olo hita makatindakon jala mangolu jala tegas mamilit Kristus mamilit akan adenggan makatindakon hatane debata gabe hadameon doi di bagasan ngoluta di bagasan dirita nakpe di tonga-tonga ni hamaolon nakpe di tonga-tonga ni parukilon. Paulus sudah menjadi saksi, Paulus sudah menjadi bukti akan hal itu. Atong molo di jamita togi hono tamaruas ni huria di dalam kehidupan setiap hari. Janganlah ragu-ragu dalam melangkah. Tiok ma poda nasitongi. Tiru ma hatahon baritahon ma barita nasitongi.
Hatahon baritahon ma barita taringot tu asi dohot holong ni rohani debata. Tukpe gudang hamaolon. Pargogoan ni debatado hita. Songon si Paulus. Na layak tatiru. Na menjadi saksi. Na margogo si tutudu hatana na mandok. Tiru hamu mau dan sangat layak. Tatiru ibana. Mangulahon, makatidakon, mamaritahon akan nadenggan. Di ngelu siganopari. Moloi do imana di windu 4 ayat sada. Ope, hamu akadong aku, nahina holongan, jala nahina si holan. Halason nirohaku jala tupalhu, songonima marsih hohot hamu di bagasan Tuhani. Hamu akka haholongan. Marsih hohot. Unang golom ria-ria. Yakin, penuh. Molo neng makatidakon hatani debatado hita, iko porsea do hita. Jala ikon marsihohot do hita di hatai. Jala mamilit tegas unang merdua roha di tonga-tonga ni perdalanan ningulus iganopari. Orang yang mendua hatinya, orang yang selalu bimbang, orang yang selalu ragu, tidak akan pernah tenang kehidupannya. Oleh sebab itu putuskanlah dan beranilah untuk bertindak sesuai kehendak Tuhan. Ima huidahami amanginang anggiat bui mangurupi hita.